Ah, sevrus, digwezedet, ne rev an rar em boa pedet dolar c'hannoc'h evit debris. Met dizañjet meus far da boued. Mi red an eus ur plas evidout. Deus da, zezam. Digare outro. Gure mestre e prokezont an mit da kol ar memor, met pedi holl ar c'haniont a disonjal far da boued, red ober me mestran. Ur farsadenn e? Mamant goz doit profet din ur c'houignamant gret gantier aout don. A difennet lideus mamant dig ganit kemer un tamm rak sevenoc'h e oa en em zerc'hel evit pred. Difennet gant evan. Ah, petra vogre. Bremañ deut ne ket difinitra. Red e vo kavout un dra da zebri. Ha, petra peus ran debrin ere. Red vefe kavout un travo evit pred. Menos zo gant an dem? Comment? Red eo kaout buan mod aleiant kuit. An em eus, ma c'houignamant zo ur c'hortozar an er ger. Dipite don. Red e vo kaout un dra videbre me mestra. Mestre, evit ar pred mar plij ar bez o peus ran net pas sou ben kol. Depred em eus sou ben kol e pa tout ar zizun paset a edo an suiz. Servicho! Ket da gerc'hat justu zo ben kol? Ne'm eus ket ebret zo ben kol dibaoe epel. Gure zo ben kol ne ket brao. N'an eur zigou chokolat a blij fedor? Non. Bon. Ma trefe, zon erez a vefe golor vidor.